Ekj hab uk maunchmol een bät jespält aun eent von de Räda aun miene Gitarr, jo, soo, aus aules Poat von de Scheenung. Un soo, ekj well bloos haben, daut wie aula weeten vondoag zemorjes, daut Gott es fa ons. Hee es nich jäajen ons. Un dit es eene Bootschoft fa onse Ehe. Gott es fa diene Ehe. Gott well haben, daut junt daut scheen jeit en june Ehe. Un daut es wuarom hee en sien Wuat haft ons Jesazen jejäft, haft ons utjelajcht, woo wie läwen sellen en onse Ehe. Toom daut ons woat scheen gonen, toom daut hee woat oppjehowen woaren, veharlicht woaren en onse Ehe. Un daut Menschen runtom ons woaren uk een Säajen kjrieen, derch woo wie sent bie ons. Un soo daut es wuarom wie dise Series doonen von de Ehe. Wiels ekj jleew, daut es sea, sea wichtich, daut wie weeten doonen, waut sajcht Gott sien Wuat fa onse Ehe, woo kjenn wie daut utläwen, soo daut et een Unjascheet moaken deit fa ons. Amen? Amen. Wiels wie jleewen, daut Gott sien Wuat es läwendich un voll Krauft. Un wan wie sien Wuat en ons nennämen doonen, wan wie daut läsen doonen, wan wie daut horchen doonen, wan wie daut utwendich kjennen, daut brinjt Frucht en ons Läwen. Amen. Amen. Lot ons aula toop bäden, ea wie de Bootschoft aunfangen. Gott, ekj dank die, daut du met ons best. Ekj dank die, daut du ons goot best. Ekj dank die, Heilja Jeist, daut du ons von diene Schreft lieren deist un wiesen deist un leiden deist. Un ekj bäd, daut du wurscht uk wada vondoag zemorjes doonen, daut dise Tiet, waut wie hia toop haben aus diene Famielje, daut et woat Tiet sennen, waut fruchtboa es. Daut et woat Tiet sennen, wua dien Wuat en ons nenjeplaunt woat. Emma deepa un deepa, daut et Frucht brinjt en ons Läwen. Wie danken die nu aul fa waut du woascht doonen. Wie bäden dit en dienen heiljen Nomen, Jesus. Amen. Amen. Wie sent en eene Series von Bootschoften, daut heet Eent. Eent. Wie sent eent en de Ehe. Un ekj hab aul jesajcht, oba daut wada sajen, disen Buak, Marriage on the Rock, dit es en Enjelsch un Spaunisch to kjrieen, soo aus ekj weet, von Jimmy Evans. Ekj hab disen Buak emma jebrukt fa dise Series toopstalen. Un de soo aus dee kjemt, soo wan jie dan en de deepa nenn gonen, wudd ekj sea Moot moaken. Daut dän Buak kjikjen un läst daut toop. Dee jeit noch een Stekj deepa en dise Dinja nenn. Wie haben hia nich jenuach Tiet, om doa aula von räden. Oba daut es een grooten Säajen jewast fa ekj un miene Fru, un ekj jleew uk fa junt uk soo. Eent, eent. De ieeschte Sindach säd wie, wie buen opp dän Steen. Wie lausen dän Tekst en Lukas, wua Jesus säd, een weisa Maun but opp een Steen un een onweisa Maun, dee but opp dän Saunt. Un wie sagen, daut Jesus es dän Steen, opp waut wie onse Ehe buen doonen. Jesus es dän Steen. Doa es Hopninj fa onse Ehe, wiels wie weeten, daut wan wie Gott sien Wajch nogonen doonen fa onse Ehe, dan hab wie 100 Prozent Chance, daut et woat goot gonen. 100 Prozent Chance, daut et woat schaufen. Un soo, wie buen opp dän Steen un dän Steen es Jesus. Dän tweeden Sindach, dan jinjen wie en de ieeschte Poat von dise Bootschoft, waut wie vondoag woaren haben, daut wia de tweede Sindach. De vea Jesazen fa de Ehe. Soo, wie fangen aun met de ieeschte twee. Wan du hia nich wieescht, ekj wudd die bloos sea Moot moaken. Hol dän CD, dee es doa hinjen, wiels dee pausst met de vondoagsche Bootschoft toop. Jie motten dee beid toop kjrieen, soo daut jie dän gaunzen Bilt seenen. Soo, wie fangen aun to räden von de vea Jesazen, waut Gott ons jäwen deed en 1. Mose Kapitel 2. Wie kjikjen daut, aus Jesus von de Ehe lieren deed, hee jinkj trigj en 1. Mose 2. Aus Paulus von de Ehe lieren deed, hee jinkj trigj en 1. Mose 2. Wiels 1. Mose 2, daut es wua Gott de Ehe enfieren deed. Un hee jeft ons doa een poa Varschen, waut wie läsen kjennen. Von dise twee Varschen näm wie dise vea Jesazen rut. Un de Varschen, waut wie hia läsen deeden, wieren 1. Mose Kapitel 2, Varsch 24 un 25. Un hee sajcht, daut es dit: Doawäajen jeit een Maun von siene Elren wajch un vereenicht sikj met siene Fru. Un see sent eent. Un de Maun un de Fru wieren noakjt un schämden sikj nich. Soo von dit näm wie dän ieeschten Jesaz rut, un daut sajcht, daut de Ehe es eene väajetrockne Sach. De Ehe es eene väajetrockne Sach. Wie nämen daut von dit: Doawäajen jeit een Maun von siene Elren wajch. Soo nu opp eemol hast du eene Jemeenschoft, een Vehältnis en sien Läwen, waut wichtja es aus irjent aundret. Un hee jeit von siene Elren wajch. De tweede Jesaz sajcht, de Ehe brukt väl Oabeit. Un dit neem wie von doa rut, wua hee sajcht, un vereenicht sikj met siene Fru. Un wie sajen daut daut Wuat vereenicht, daut meent met Fliet, met Fliet waut hinjaraun rannen un aun daut faust hoolen. Met Fliet waut hinjaraun rannen un daut faust hoolen. Dit es soo aus wie sellen sennen met onse Ehe. Wie sellen doa hinjaraun rannen. Daut brukt Oabeit. Wie motten doafäa schaufen. Diene Ehe schauft mau dan, wan du aun diene Ehe schaufst. Eene Ehe es väl Oabeit. Wie räden uk een kjlien bät latste Wäakj, ooda nich latste Wäakj, twee Sindach trigj, von wan jie en soone Städ sent, wua jie soo feelen, jie haben Leew veloaren en june Ehe, woo kjricht eena daut trigj? Un soo, nämt een CD, horcht daut derch, wan jie hia nich latste twee Sindach trigj wieren. Un dit woat junt sea väl halpen, even toom vondoag de Bootschoft vestonen, wua wie vondoag aun von räden. Noch een Dinkj, waut wie twee Wäakj trigj deeden, es, ekj jeef junt some homework, some Heimoabeit opp. Haft irjentwäa noch de homework hia? Haft irjentwäa daut jedonen? Soo, ekj denkj, jo, you don't have to raise it, you don't have to hang up here. Ekj well junt dan sajen, ekj hab daut nich emma jedonen. Ekj docht doa jistren äwa, ekj hab daut veleicht 20 Prozent von de Tiet jedonen. Soo nich soo väl, oba ekj hab daut jieda Dach jedonen. Ekj hab nich jieda Dach met dee jebät. Wie hauden een Dach, nä, twee, dree Doag nich toop jebät, twee Doag wia ekj en de States, un jistren deed ekj nich toop bäden, wiels see en Kjela schlopen must. Wie haben nich lang doavon jeschlopen. Soo, ekj hab nich emma jedonen. Oba de homework wia dit. Jieda Dach toop bäden opp Ludes. Jieda Dach toop bäden opp Ludes. Un Mana, jie sellen leiden en dit, nich june Fru sajen, Mana, wie dit wada, waut wie dit sellen doonen. Nä, du best de Maun. Du saust leiden. Soo Mana, leid en dit, stalt de Tiet opp, wanea doo wie dit, wanea woa wie toop bäden. Noch een Dinkj, waut wie von räden deeden, es, jie wellen een Owent nämen ooda een poa Stunden nämen, om von de Bootschoft räden. Waut hab jie jelieet von de twee Jesazen, von waut wie räden deeden? Wia waut Nieet? Hab jie waut to wausen? Woo kjenn wie ons vebätren? Dit sent de Dinja, von waut wie räden deeden. Un noch een Dinkj, de latste Dinkj, waut ekj junt oppjeef, wia, doot een bät Tiet nämen, om waut Besondret doonen fa dien Partner. Om dee deenen opp een besondren Wajch. Ekj jeef junt een poa Exempels, woo jie daut kjennen doonen. Soo, daut wia june Heimoabeit. Un soo, ekj jeef dise Heimoabeit nich opp, om junt to vedaumen. Un wan jie noch nich aun aules nojekomen, dan sell jie nich vedaumt woaren. Ekj jeef junt dise Heimoabeit, om junt some ideas jäwen, woo kjenn wie wausen. Weetst, dit sent Dinja, waut ekj un Debbie haben durft lieren, un wie lieren daut noch emma von ieeschten Dach. Un dit sent goode Dinja, waut ons jesunt moaken doonen en onse Ehe. Alright? Soo, wie haben woll noch mea von homework hia, oba fa nu woa wie enne Bootschoft nengonen fa vondoag. Vondoag woa wie de näakjste twee Jesazen, de dredde Jesaz un de vieede Jesaz, woa wie bekjikjen. Un wie seenen, woo wie kjennen von dit lieren. Dise Serie saul eene Serie sennen von Hopninj fa junt. Un soo, wan ekj hia von Dinja räden doo, waut die schlajcht feelen moaken deit, komm nich met soone Enstalunk nenn, daut, ah, ekj kaun nich doonen, ekj kaun et never rajcht, un soo. Nä. Wan wie waut hia doonen, wua, ah, daut hab ekj nich rajcht jedonen, dan woa wie daut soo nämen aus eene Jeläajenheit, wua wie wausen kjennen. Ah, weetst waut, ekj hab et nich jedonen, oba ekj well vondoag aunfangen. Gott, halp mie toom wausen en dit. Ekj well bäta woaren aus een Maun. Ekj well bäta woaren aus eene Fru, waut emma. Soo, dit es eene Jeläajenheit toom wausen, nich eene Jeläajenheit toom vedaumt woaren. Okay? Un ekj well uk froagen, daut jie aus Lied, wan jie von hia wajch foaren, nämt nich de Wieed, waut ekj junt jäw, aus een, toom dien Partner schlonen met de Wieed. Okay? Daut es nich, waut ekj dit hia met well. Wie wellen dee nämen fa ons selfst toom wausen. Woo kaun ekj mie vebätren? Woo kaun ekj bäta woaren? Woo kaun ekj een bätra Partner sennen fa mienen Maun un miene Fru? Okay? Lot ons daut doonen. Alright, wua wie hia nenn. De dredde Jesaz en de Ehe sajcht, daut en de Ehe hab wie aules toop. En de Ehe hab wie aules toop. Saj mol aula toop daut Wuat aules. Aules. Noch eemol. Aules. Okay. En de Ehe un see sent eent. Soo de Maun, hee velat siene Mame un Papa, hee vereenicht sikj met siene Fru, un see sent eent. Hee rät hia von fisisch eent sennen, see worden een Fleesch, oba daut jeit uk väl deepa. Un de plautdietsche Bibel haft daut en däm Senn een kjlien bät bäta beschräwen, wiels see haben hia soo beschräwen, soo aus see sent eent. En aules. Wan du die befrieen deist met irjentwäm, dan woascht du eent met däm, met aules waut jie haben un aules waut jie sent. Fisisch, seelisch sell wie eent woaren. Jeistlich uk woa wie eent. Wan jie hia jistren, ieejistren Sowes wieren, haud wie hia de Kjast. Un wie deeden een Jebäd sajen äwa an, om an toopbrinjen en dän Bunt von Gott. Un daut es wua Gott an toopnemt, twee veschiedne Menschen, un hee moakt daut eent. Un dan en daut Läwen, waut see wieda läwen woaren, dan kjennen see daut utläwen, emma mea, dee sent nu eent. Aules waut wie hauden, ver wie ons befrieden, hab wie nu toop. Aules waut ekj haud, ver wie ons befrieden, brocht ekj en onse Ehe nenn, nu haud ekj wada. Aus et goot ooda schlajcht wia. Aules waut see haud, brocht see en de Ehe nenn, nu haud wie daut uk toop. Un soo, ekj well een poa Biespels jäwen, om ons to wiesen waut dit meent. Oba ieescht well wie kjikjen waut Paulus lieren deed äwa dit en 1. Korinta. Soo, wan jie june Bibel met haben, 1. Korinta 7, lieet Paulus ons hia waut dit meent, en eene Hinsicht haben. Hee rät hia von fisisch, kjarpalich, waut dit meent. 1. Korinta Kapitel 7, Varsch 3 un 4 sajen see dit: De Maun saul de Fru daut jäwen, waut see een Rajcht haft to kjrieen. Un jrod soo goot uk de Fru dän Maun. De Fru äaren Kjarpa jehieet nich bloos ar, oba uk äaren Maun. Un jrod soo goot jehieet däm Maun sien Kjarpa nich bloos am, oba uk de Fru. Soo Paulus sajcht ons hia, daut en disen Area, hee jeft ons hia een Biespel von woo disen Jesaz schaufen deit. Hee sajcht, wan du befriet best, dien Kjarpa es nich dien ieejna. Daut jehieet dien Partner uk. Soo, du best nich de eensje, waut doa to sajen haft, waut met dien Kjarpa woat aungonen. Dien Partner haft uk doa waut to sajen. Un hee sajcht, daut wie sellen aus Maun un Fru dän aundren jäwen, waut hee brukt. Un disen Jesaz, dee paust sikj nu aun jieda aundre Area en onse Ehe. Jieda Area, jieda veschiedne Städ, disen Jesaz paust nu aun. Aules waut wie en de Ehe haben, hab wie toop. Wan wie disen Jesaz bräakjen doonen, en aundre Wieed, wan ekj waut trigjhoolen doo von miene Fru, ooda see waut trigjhoolen deit von mie, nich bloos fisisch, oba denkj aun Jelt, ooda Kjinja, ooda Famielje, ooda Oabeit, ooda Dreems, ooda waut emma. Wie haben aules toop. Wan wie waut trigjhoolen doonen von ons Partner, dan fangt daut aun to bräakjen en onse Ehe. Wan wie waut trigjhoolen doonen von ons Partner, dan es et onmäajlich, daut wie woaren en Fräd un Fräd läwen kjennen. Daut brinjt Trennunk un Probleme. Wuarom? Wiels Gott haft et soo enjestalt, daut wan wie en de Ehe sent, hab wie aules toop. Wan wie daut doonen, dan kjenn wie eene jesäajende Ehe sennen. Dan moak wie de Däaren groot op fa Gott siene Säajen en ons Läwen. Ekj well junt dree Biespels jäwen von woo disen Jesaz jebroaken woat. Un veleicht kjenn wie von dit lieren, waut wie dan von räden doonen. Soo dree, ekj well haustich dree Jeschichten vetalen von twee Lied, waut begonen deeden en äare Ehe un see bruaken disen Jesaz. Soo, de ieeschte haft to doonen met dän Varsch, waut Paulus ons hia jeef met dän Kjarpa. Un soo, ekj well nu brucken, waut ekj von, wie sajen, Jap un Mari. Okay, dit es kjeene werkjliche Jeschicht. Dit es bloos toopjestalt von waut foaken passieren deit. Jap un Mari hauden sikj befriet, jinkj goot, oba Mari funk aun, äaren Kjarpa to brucken, toom daut kjrieen waut see wull. Un toom daut äa Maun wudd doonen waut see wull. See deed am kontrollieren, äaren Kjarpa. En aundre Wieed, see säd: "Wan du woascht soo un soo doonen aus waut ekj well, dan woascht du haben. Wan nich, dan woascht nich." soo dan säd see: "Wan du daut woascht kjeepen von mie, dan kaust du wieda gonen." See brukt äaren Kjarpa, om am kontrollieren. Daut es gaunz oajch. Ekj saj nich, daut jie niemols soont kjennen doonen en eure Ehe, mau fa fun. Daut es okay. Oba wan et emma soo es, daut es dise, jie doonen disen Jesaz bräakjen. Wuarom? Wiels Paulus sajcht hia, dien Kjarpa es nich dien ieejnet, daut jehieet dien Partner. Du kaust nich trigjhoolen un sajen, wan du nich soo un soo deist, dan woa ekj nich soo un soo. Daut es waut een Kontrakt bedeit, oba wie säden ieescht, daut eene Ehe es een Bunt. Noch een Exempel. Wua ekj Mari wull sajen. Mari kjrieech Aufgoot Jelt von äare Elren. 50.000 Dolla. Jeppa es dee, waut daut Jelt haundlen deed en de Famielje. Soo hee nemt daut Jelt un hee foat un deit sikj een nieen Truck kjeepen. Un dan met daut äwaje Jelt, waut hee noch äwajehoolen haft, lieent hee ut opp Interest. Un denkjt dan: "Oh, daut es, wie woaren Jelt moaken." Dan fält hee een Truck, haft niemols met Mari jerät wäajen dit. Waut hia aul jedonen? Hee haft Jelt jenomen, soo aus wan daut sien ieejnet es un nich äa toop. Hee haft nich met äa jerät, toom entscheiden, woo well wie dit doonen? Waut well wie met dit Jelt doonen? Hee haft nich no äa jehorcht un soo, see feelt sikj nu soo aus wan hee nuscht rom jeft aun äa un hee, aun dee nuscht ut waut äa jankat. See haud sikj aul soo jefreit, daut see kunn een bät Oabeit kjennen em Hus doonen. Veleicht een bät oppstroomen, jane Stow fält to foawen, fält hia een bät Cabinets han to buen. Nu endlich wudden see een bät Jelt han toom aum Hus schaufen. Un hee nemt daut aul aun fa, kofft sikj een nieen Truck. Un de aundre lieet hee ut. Un dan wan see froagen deed, kjenn wie nich een kjlien bät aum Hus schaufen, sajcht hee, wie han nich Jelt fa daut. Hee haft disen Jesaz jebroaken. Dee han aules toop. Nu, maunchmol de aundre Sied von dän Bilt es, maunchmol hab wie daut soo jelieet, daut wan disen Aufgoot von Mari äare Elren kjeem, nu es et äa, un hee kaun doa nich bie. Daut es uk aules. Wan jie befriet sent, dan ha jie aules toop. Wie han nich siene cuenta un äare cuenta. Wie han onse. Un wie aus Lied, wie doonen dan entscheiden, waut wellen wie doonen met ons Jelt. Un dan von wua daut kjemt. Weetst, wan wie soo aunfangen to sajen, daut es dient un dit es mient, dan stalen wie ons opp fa väl Trubbel. Un ekj saj, ekj hab väl jeseenen. Met Menschen jerät un dee han daut soo. Wie sajen, eene Fru schauft ut. Sajcht, dit es mien Jelt. Mien Maun kaun nich, ekj hab daut Jelt, un dan kaun nich sajen, waut ekj met mien Jelt doo. Daut es oajch, daut es eene Sind. Wuarom? Wiels en de Ehe hab wie aules toop. De Maun kaun uk nich sajen, ekj hab jeschauft fa dit Jelt, dit es mient. Hia, ekj woa die noch 1000 Peso de Wäakj jäwen fa groceries un soo waut, oba daut äwaje hast nuscht äwa to sajen. Daut es oajch. Un soo disen Jesaz kjemt trigj un sajcht ons, en de Ehe hab wie aules toop. Ekj hab nu daut Biespel von Jelt jebrukt, oba doa sent noch väle aundre Dinja. Dän dredden Exempel. Es dit. Twee Poa Lied, I mean, nich twee Poa Lied. Poa Lied, see befrieen sikj, oba see sent aul ea befriet jewast, veleicht es äa Partner jestorwen. Nu sent see auleen, nu wellen see sikj fresch befrieen. Un dee han oba beid, ooda eena ooda beid han Kjinja von de ieeschte Ehe. Un dee brinjen dee nu en de niee Ehe nenn. Soo, Jep un Mari, dee befrieen sikj wada. Un Jep haft Kjinja, nu, wie sajen, Mari haft Kjinja von äa ieeschten Maun. Un nu befrieen see sikj un komen toop. Waut passieet met de Kjinja? Wäms Kjinja sent daut nu? Soo, Mari brinjt dee en de Ehe nenn un sajcht, weetst waut, jo, dit sent nich diene Kjinja, dit sent miene Kjinja. Wiels ekj haud met mien ieeschten Maun, waut nu jestorwen es, met däm toop. Un soo, du hast nich een Rajcht, de Kjinja väasajen. Du hast nich een Rajcht, de Kjinja bestrofen. Un daut sent miene Kjinja. Waut fangt en soon Heim aun to passieren? Waut doa aunfangt to passieren es, de Kjinja, dee han kjeen Respakjt fa Jep. Wuarom? Wiels hee haft kjeene Autoritäet äwa an. Hee es doa bloos een Heim mank un see woaren haundlen met äare Mame un wäajen am, wäajen Jep, hee haft nuscht to sajen. Wan hee opp eemol waut sajen deit, kjemt Mame nenn un rät met am un sajcht, wuarom vetalst du soo no miene Kjinja? No miene Kjinja, sajcht see. aufjeschowen, soo aus wan hee nich mea Poat von dit Vehältnis, Jemeenschoft es. Hee es to Sied jeschowen, wuarom? Wäajen disen Jesaz es jebroaken. En Ehe hab wie aules toop. Soo waut doa sull passieren, es Marie sull nenkomen en dise Ehe met äare Kjinja un sajen: Weet jie waut, Kjinja? Doa sajen met äare Kjinja: Weet jie waut? Dad, mien Dad es jestorwen un ekj well mie fresch befrieen, ekj well nich emma auleen bliewen un ekj well mie aun Gott befrieen. Un hee kjemt nu nenn, soo aus mien Papa soo to sajen, ekj weet, hee es nich mien werkjlicha Papa, oba hee kjemt nu nenn aus mien Papa un wie wellen am aula unjadon sennen, soo aus de Leida am Hus. Ekj woa am unjadon sennen aus eene Fru, soo aus eene Fru saul, un jie sellen am unjadon sennen, krakjt soo aus wan hee jun Papa es. Un dee haben aules toop. Wan wie daut nich soo doonen, dan moak wie de Däa groot op von Fluch en ons Läwen, von Problemen, von Zankarie, Striedarie. Wuarom? Wiels hee haft sient un see haft äa. Maunchmol hoolen wie veschiedne Dinja trigj. Ekj hab hia een poa Exempels jejäft, oba Jelt, maunchmol hoolen wie Jelt trigj ooda apoat. Maunchmol hoolen wie Famielje trigj ooda apoat. Maunchmol Oabeit, maunchmol Sport. Bie junge Menschen, dee jlikjen Sport to spälen, ekj jleew, wie dan aula. Oba de Maun kaun veleicht sajen: Na, ekj hab met miene Frind jespält, ekj woa nu noch wieda. Haft nuscht jeendat. Jo, doa haft waut jeendat. Jie sent nu eent. Jie haben nu aules toop. Ekj saj nich, daut hee nich kaun spälen, oba dit es eene Entscheidunk fa junt beid toop. Wua see uk de Jeläajenheit haft to sajen, waut see well. Maunchmol haft dit met School to doonen. Maunchmol, wan Menschen bät elra woaren, dee wellen sikj noch wieda gonen en de School. Un jeft daut doa dan Oneenichkjeit tweschen an. Wan see daut nich von räden doonen, soo. Kjinja, wie räden noch von dän Himmel. Jesus wiest ons hia een Biespel en Lukas, von woo wie sellen met am sennen aus Nofolja. Un dit wiest ons disen Jesaz en onse Jemeenschoft met Jesus. Hee sajcht en Lukas Kapitel 14, Varsch 33: Soo uk jie, wäa sikj nich von aules loosmoakt, waut hee haft, kaun nich mien Jinja sennen. En aundre Wieed, waut Jesus ons hia lieren deit, es, wan du west sien Jinja sennen, dan mott hee daut wichtichste Dinkj sennen en dien Läwen, un du kaust nich Dinja trigjhoolen von am. Un sajen: Weetst waut, Jesus, jo, du best Gott äwa mien Läwen, du best Har äwa mien Läwen, oba bloos nich äwa dit. Jo, Jesus, ekj sie die goot, du kaust mie leiden un fieren en jieda Wajch, waut emma du west, bloos nich dit. Du helst waut trigj. Un hee wiest ons disen Jesaz hia, un disen Jesaz es krakjt soo en de Ehe. Wie kjennen nich en de Ehe nenkomen un sajen: Jo, ekj sie die goot, un wie woaren emma toop läwen, un ekj jäw aules fa die, bloos nich dit. Daut es aules. De aundre Sied von dit Bilt es nich bloos, motten wie aules hanjäwen, wan wie en de Ehe nenkomen, oba wie motten uk aules oppnämen, waut ons Partner en de Ehe nenbrinjt, buta Sind. Un soo en aundre Wieed, wan ekj mie aun Debbie befrieen doo, ekj doo mie aun een Wajch met äare gaunze Famielje befrieen. Right? Dee sent miene Schwiegerelren. Ekj kaun nich sajen, daut ekj näm die aun, oba ekj näm nich diene Elren aun. Ekj kaun nich sajen, ekj näm die aun, oba diene Breeda, dee sent mie von de Junges. Dee näm ekj nich aun. No. Wie nämen aules aun, waut ons Partner brinjt. Dit meent uk Frues, wan jie met Maun befrieen doonen, un dee kjemt en de Ehe nenn met 100.000 Dolla Schult. Ha, du hast bloos 100.000 Schult jekjräajen. Right? Wie nämen aules aun. Goodet un Schlajchtet. Dit es wuarom wie jleewen aus Kjoakj daut soo wichtich, daut wie, ea wie ons befrieen, hab wie premarital counseling. Wuarom? Toom von aul dise Dinja räden. Wäm befriest du? Anyway. Jo, ekj weet, daut es schmock, oba wäa es daut? Waut hast du noch aules fa die jeschnitten? Daut es wichtich, daut wie daut doonen. Wiels wie haben aules toop. Wan wie dit doonen, moakt et de Däa op fa Vetruen en onse Ehe un fa een dichtet Vehältnis. Twee Froagen haustich fa junt, twee Froagen. Lota woa ekj junt noch wada jäwen. Best du gaunz hanjejäft no dien Partner? Best du gaunz hanjejäft no dien Partner? Hast du aules en de Ehe nenjebrocht? De tweede Froag jeit met dit toop. Es doa irjentwaut, waut du trigjhelst? Es doa irjentwaut en dien Läwen, waut du trigjhelst? En de Ehe hab wie aules toop. De vieede Jesaz sajcht soo dit: Ne Ehe mott en Reinheit bliewen. Ne Ehe mott en Reinheit bliewen. Ieeschte Mose 2, 25. Un de Maun un de Fru wieren noaktich un schämden sikj nich. Dee schämden sikj nich. Dee wieren op. Doa wia Reinheit tweschen an. Dit wia Gott sien Plon. Un daut es nich bloos daut see noaktich wieren met sikj toop, oba see wieren noaktich ver Gott. Un schämden sikj nich. Wuarom? Wiels doa wia Reinheit, purity. Reinheit en de Ehe. Dit es Gott sien Plon fa ons. Dit wiest no de fisische Kant, oba dit haft mea met to doonen aus bloos fisisch. See wieren noaktich fisisch, oba wie sellen uk noaktich sennen seelisch, met onse Jefeelen, met onse Jedanken, met onse Plons. Wua well wie han? Von waut dreem wie? Daut es uk met Deel met dien Partner. Ooda daut es die bekjleeden, soo to sajen, en de Hinsicht han un sajen: "Oh, dit woa ekj nich metdeelen. Dit mott ekj bedakjt hoolen. Dit es nich goot fa mie." Weet jie, Sind es de jratsta Jäajnstaunt fa Reinheit. Sind es de jratsta Jäajnstaunt. Kjikj bloos no Adam un Eva, waut met an passieren deed. Sind kjeem aun, waut wia daut ieeschte Dinkj, waut see deeden? Kjleeda sieekjen. Nu wullen see sikj vestäakjen, eena von dän aundren. Un nich bloos daut. See randen un vestuaken sikj em Goaden von Gott. Soo, dee vestäakjen sikj eena von dän aundren un see randen un vestäakjen sikj von Gott. Wuarom? Wiels Sind kjeem aun. Un Jeschwista, dit es sea, sea wichtich en onse Ehe. Latst du Sind en diene Ehe wonen? Jie aus Lied, loten jie Sind aun un dan nich met daut schaufen, nich daut rutbrinjen? Sind moakt emma doot, Jeschwista. Reema 6, Varsch 23 sajcht dit: De Loon, dän de Sind tolt, es Doot. Emma. Emma. Maunchmol jleew wie daut, no, dit woat nich soo väl Schoden. De Loon, dän de Sind tolt, es emma Doot. Waut woat doot moaken? Noch een Dinkj von Sind en onse Ehe es, beid Partner motten fa Reinheit schaufen, toom de jesunde Vehältnis haben. Beid Partner. Daut schauft nich, wan bloos Debbie rein blift un ekj nich. Daut es von wua wie komen, soo ekj weet daut. Ekj saj nich, daut see perfekt wia. Oba see hilt sikj em Grooten un Gaunzen rein un ekj läwd en Sind. Un weet jie waut? Daut muak een Unjascheet en äa Läwen. Nich bloos en mie. Daut muak onse Ehe doot. Wuarom? Wiels de Loon fa de Sind es emma Doot. Emma Doot. Beid Partner motten doaraun schaufen. Wie lausen jrod em ieeschten Mose, un daut sajcht, see wieren beid noaktich un schämden sikj nich. See wieren beid rein. Un daut jeef dan een jesundet Vehältnis. Irjent eene Sind, waut du deist, daut woat een Unjascheet moaken en dien Partner äa Läwen. Daut woat dee aunschieren. Maunchmol hab ekj jehieet, daut Menschen jleewen, na, dit es een Dinkj, waut bloos ekj en mien Läwen hab, dit es een Dinkj, waut kjeena weet, un soo, daut moakt kjeen Unjascheet en mien Fru äa Läwen. Daut es een bät soo aus wan ekj wudd sajen, weet jie waut, Junges, ekj woa rutgonen en een Blotloch finjen, un ekj woa doa romrollen, un rein gaunz jries moaken, un dan woa ekj komen miene Fru aunfoten, un see woat nich jries woaren. Daut schauft nich. Daut moakt een Unjascheet. Wan wie Sind haben en ons Läwen, daut moakt een Unjascheet en ons Partner äa Läwen. Un jie weeten uk en mien Läwen, domols. Daut es niemols auleen en Sind wonen. Un soo, dit es wuarom daut soo wichtich es, wan doa Sind es, rutrieten. Rutrieten. Daut wie dise Reinheit en onse Ehe haben. Reinheit. Met daut, sent wie op, eena fa dän aundren, ooda hab wie hia irjent waut tweschen? Soo aus Kjleeda, soo to sajen, wua wie ons vestäakjen doonen von ons Partner. Noch een Dinkj Wichtig es, Reinheit es fa jieda Ru enne Ehe. Reinheit es fa jieda Ru, fa jieda Ehe, fa jieda Städ. Wie räden aul ieescht een bät von dit. Oba wie kjennen nich sajen, weetst du waut? Dree Viedel von miene Ehe woat en Reinheit wonen un läwen, oba dise Stow hia, no, nich dee. Dee hia woat nich aun. Weetst du, wan somebody junt bestälen well en jun Hus, dee es nich needich, daut du jieda Däa un jieda Fensta oplatst. Right? Wan doa eene Däa ooda een Fensta op es, dee kaun doa nenkomen un dien gaunzet Hus ladich kjrieen. Right? Krakjt soo en onse Ehe. Krakjt soo met Reinheit. Soont aules waut hee well han, es daut wie eene Däa opmoaken fa am. Eene Area opmoaken. Un soo wie kjennen sajen, weetst du waut? 99 Prozent von mien Läwen es en Reinheit, oba dise 1 Prozent es nich. Daut es doa, wua hee nenkjemt. Un dan sien Ziel es, om dien gaunzet Hus ladich kjrieen. Om june gaunze Ehe venichten, wan du eene Städ hast trigjjehoolen. Un daut von dien Partner. Soo aus ekj aul säd, dit wia miene Jeschicht. I mean, ekj saj nich, daut ekj 99 Prozent rein wia. Oba ekj wort met de Enstalunk, weetst du waut, ekj wull aules hanjäwen, bloos nich dit. Ekj wull Gott aules jäwen, bloos nich dit. Ekj wull miene Fru aules jäwen, bloos nich dit. Daut es krakjt, woo soo Menschen. Un hee riemt meist krakjt ons gaunzet Hus ut. Vewäajen oppjehieet, soo, un Jeschwista, wie sent en een Kjrich. Ekj hab dit aul jesajcht, oba wie sent en een Kjrich. Un dee Soton, dee jeit rom un dee sajcht wäm, wäm hee venichten kaun. Hee sajcht die un die un jieda een von ons, waut hia bennen es. Hee well han, daut june Ehe uteneen rett. Hee well han, daut jie daut nich moaken doonen. Un soo hee sajcht von de Däa. 1. Petrus 5, Varsch 8, sajcht et dit: Siet derchbedocht un waka. Dit es de Bootschoft fa ons vondoag. Siet derchbedocht un waka, wiels jun Jäajna, de beesa Fient, schlikjt sikj rom aus een brellenda Leiw un sajcht no wäm, dee hee verieten kaun. Wist jie, daut jie een Jäajna hauden? Wist jie, daut hee sikj romschlikjen deit, krakjt nu, un sajen deit, wäm hee woat kjennen uteneen rieten, woone Ehe hee woat kjennen verieten? Hee kjemt jäajen junt, daut es wuarom et soo wichtich es, daut wie Tiet nämen, om en Reinheit läwen. Sind rutrieten. Met Sind haundlen. Un nich bloos auleen, ekj meen toop. Saj dien Partner, waut du fa Sind hast en dien Läwen. Wie haben aule Sind en ons Läwen. Okay? Wie haben aule Sind en ons Läwen. Oba saj dien Partner, waut de Sind es en dien Läwen. Woo weens dan kjenn wie eena fa dän aundren bäden. Dan hab wie dise Reinheit tweschen ons. Soo goot aus wie dan kjennen dise Sind en de Welt. Vetal ar ooda am, waut doa aunjeit. Waut es die schwoa? Wua fält die Help? Wua best du jefaulen? Un wie doonen dit nich om dän Näakjsten dan, jo, Jeläajenheit jäwen, om ons doot to kloppen. Nä, wie doonen dit om dän Näakjsten Jeläajenheit jäwen, om ons opptohäwen. Om met ons bäden, om met ons toop gonen, om sajen, ekj woa met die toop stonen, ekj woa fa die bäden, wiels ekj weet, daut du kjamfst en disen Area, ekj woa fa die bäden. Veleicht kaust du mie een Zeichen schekjen, wäa ekj doa. Ekj weet, daut du kjamfst met dit, ekj bäd fa die, fa die. Wie sent een equipo. Wie sent stoakja toop aus auleen. Oba doa mott Reinheit sennen. De Ehe mott en Reinheit bliewen. 1. Mose 2. Doa woa wie noch eemol läsen, toop toom Schluss. Doawäajen jeit een Maun von siene Elren wajch, daut es daut wichtichste Dinkj, un vereenicht sikj met siene Fru, brukt väl Oabeit. Un see sent eent. Dee haben aules toop. Un de Maun un de Fru wieren noakjt un schämden sikj nich, wiels see läwden en Eenichkjeit, see läwden en Reinheit, en Eenichkjeit. Soo, de vieede Jesaz es haustich woaren. De Ehe es eene väajetrockne Sach. De Ehe es daut wichtichste Vehältnis, waut du hia opp de Ieed hast. De Ehe brukt väl Oabeit. Daut woat nich von selfst passieren. Du motst die aunstrenjen, du motst die aus Lied aunstrenjen. Wie woaren dise Ehe goot moaken. Un wie woaren ons aunstrenjen. Daut brukt Tiet, daut brukt Jelt, daut brukt diene Gowen. En de Ehe hab wie aules toop. Daut es nuscht, waut ekj trigjhool von däm, daut es nuscht, waut see trigjhoolt von mie. Ekj näm aules aun, waut see en de Ehe nenbrinjt, met siene Sind. Un see nemt aules aun, waut ekj en de Ehe nenbrinj, met siene Sind. Ne Ehe mott en Reinheit bliewen. Wie motten op sennen. Dit es wuarom ekj saj, jie sellen toopkomen un von de Bootschoft räden. Wuarom? Wiels ekj hop, daut wan jie von dit räden, dan woaren jie aunfangen von aundre Dinja uk to räden. Un jie fangen aun met to deelen. Un jie fangen aun dise Wäaj doa to nämen, waut wie maunchmol tweschen ons oppstalen wellen. Rät von Dinja. Siet op, eena met dän aundren. Soo toom Schluten. Homework. Heimoabeit. Jo, jie kjrieen wada Heimoabeit dise Wäakj. De ieeschte es, soo aus emma, bät jieda Dach toop opp Ludes. Mana, jie weeten noch, Mana nich. Un waut ekj junt Moot moaken, wan jie daut noch nich jedonen haben, dise Wäakj, wiels ekj hab noch, wan jie toop bäden doonen, dan fangt aun met froagen, waut kaun ekj fa die doonen? Un dan, waut see met doonen, dan waut see mie froagen, waut kaun ekj fa die doonen? Na, mie fält Jebäd en dise area, mie fält Jebäd en dit. Wan jie daut noch nich jedonen haben, dan fangt daut dise Wäakj aun. Soo ieescht doo jie uttuschen, waut hab wie fa ons, om sikj bäden? Un dan doonen. Opp Ludes. Okay? Soo, daut es eent. De näakjste es, nämt een Owent ooda een poa Stunden ooda waut emma jie wellen, toom von de dree Froagen räden, waut ekj junt stalen deed. Un ekj woa hia noch eemol dit äwa doonen. Un ekj woa dee uk opp Facebook noch, de Kjoakj haft eene Facebook Page, soo ekj woa de Froagen doa noch. Un ekj woa dee uk opp WhatsApp, opp de Kjoakj WhatsApp rutschekjen. Soo, wan jie opp de List sent fa WhatsApp, dan woa jie uk dise Wäakj kjrieen, dise dree Froagen. Un dit es waut jie sellen äwa doonen. De ieeschte es, sie ekj gaunz hanjejäft no mien Partner? Okay? Ekj gaunz hanjejäft. De tweede Froag, es doa irjentwaut, waut ekj trigjhool von mien Partner? Es doa irjentwaut, waut ekj trigjhool, daut es von mien Partner nich best reed, waut en de Ehe nentojäwen? Un de dredde Froag es, es doa vondoag Sind en mien Läwen, waut mien Partner nich weet? Es doa vondoag Sind en mien Läwen, waut mien Partner nich weet? Wan daut doa es, dan es onmäajlich, daut wie kjennen en Reinheit läwen. Alright? Soo, jie sellen Tiet nämen von dise dree Froagen toop räden aus Lied. Un wada, dit es nich toom junt dol kjlieen. Dit es toom junt opphäwen. Un soo well wie daut sea, sea kloa haben, daut wan mien Partner woat metdeelen, daut wua see Sind haft en äa Läwen, ekj woa daut nich jäajen äa brucken. Ekj woa fa äa bäden, toom äa opphäwen, toom äa stoakj moaken, toom daut dise Sind kaun rutjeriemt woaren, toom daut wie de Eenichkjeit haben, soo aus wie sellen. Okay? Dankscheen. Un daut dredde Dinkj, hat eene goode Tiet. Ekj meen, lot et scheenen. Wie wellen nich soo drock woaren met ons Läwen, daut wie vejäten, eene goode Tiet to haben. Daut wie vejäten, mau waut to lachen. To ons Jeschichten vetalen, waut ons scheen jeit. Wie sent hia doch baste Frind en de Welt. Wie wellen dän Frint stoakj opphäwen. Goot soo? Jieda Dach toop bäden. De dree Froagen beauntwuaden. Toop. Un eene goode Tiet toop haben. Lot ons oppstonen. Lot ons bäden. Jesus, ekj dank die, daut du ons goot best. Ekj dank die fa dienen Plon fa de Ehe. Ekj dank die, daut du ons een Partner jefst, daut wie nich derwen derch daut Läwen auleen gonen. Un ekj bäd fa jieda Ehe hia vondoag. Ekj bäd dise Wäakj, daut wan wie dise Heimoabeit derchnämen doonen, daut daut wudd ons oppbuen, daut daut wudd ons stoakja moaken, daut wie wudden Sind kjennen rutriemen un daut wie wudden en Reinheit läwen fa die un met die. Un Gott, ekj bäd fa stoakje Ehes hia en dise Kjoakj un runtom ons. Gott, ekj bäd, daut du wurscht ons wieda leiden un fieren met dien Heilja Jeist. un ons wiesen met dien Heilja Jeist, woo wie to wausen haben, woo wie kjennen wausen, woo wie kjennen wiedakomen. Un soo woat ons bäta gonen un daut woat die veharlichen. Gott, jeff an Krauft, jeff an Leidunk, jeff an Weisheit derch dien Heilja Jeist, woo dise Wäakj to wausen, fa die to Iea un toom an Säajen sennen. Ekj dank die nu aul fa waut du woascht doonen, Jesus. Ekj bäd en dien heiljen Nomen.